Hambai. Chini media saknai, chini media man rokno teibo joto phainai oro chini Kabra bazaro Kuar kamio tini o kamini chini sa chini Subedar Hasin Jamatia, bo chwngno yakarwi thangmani belai onnai, tei bo Kiran Kumar Jamatia belai onnai khe ma thangkha, tamani hwnmale je Home Ministry yago tongo, belai usringkholni bagwi boni department control kwrwini bagwi tini omo hai khe chini borok rok Bangladesh ni phaiwi oro government borokno shelter romani karoneno borok kuno Bharatno hamjakma kwrwi, borokni hamjakma kwrwini bagwino oroni o borokni kotorno jebabe borok bwtharkha, chwng justice naibo twmani hwnmale je bwtharnai sudu bono hang kaisa khaiyani ya. Oroni o twma jor jontro tong, twma bisingo twma tong, totally government daiti daiti no omono kariwi bichar wngani wngthwng, teibo bichar bisingo Bharat borshoni mamlai korakuk sasti borokni Sukanta Das ni uporok daiti ni kwlaiyani bagwi chwng jotono kobo tini khobor chwng makha je bono boni against o bachanai even ukil bo kwrwi, bo kaisa appreciative work, teibo chwng naibo omo hai khe chini borok rokno bwskang salo ottachar khaiwi ba on duty bwtharmani o chwngno khe bebichar khe tongrokma rok omo hai mwthakjak thung hinwi chwng tini silently mom rally khailainai boni atta santi ni bagwi teibo bono sothik babe bichar daiti daiti no rwani bagwi. Hambai.